Good afternoon, everyone. Good afternoon. Okay, if the connection is okay, please open your camera, guys. So shall we start now? Yes. I think we have finished number 3 on page number 36, right? Yes. Yes. ပြန်ဟောဖို့ပို့ဖို့မေးတာ Huh? Homework ပို့ရတာဒါ အဲကျွန်ညမှာလောက်ကြည့်ရ ပြီးသွား တာ ပြီ ပို့ဖို့မေးတာ ဒီမှာတစ်ချက် deadline ဘယ်လိုပေးထားလဲအဲဥစ္စာ timeline နဲ့ရေးခိုင်းနေတာ The next week, Wednesday. next week Wednesday. Okay, အဲ့ဆိုမျက်ဖုံးကိုဆုံးလုံးပြီးသွားပြီပေါ့ Okay, so I'll check it later နော်ဒါခဏလေးစလိုက်မယ်ချင်း ဟုတ်ကဲ့ Okay, so I think I asked you guys to think for number 4 questions. Am I right? Yes. Yes. So did you get the answers for 4? I think that is quite easy, right? So let's discuss together. Number 1, she had always been able to read my mind. So what does that mean? We need to paraphrase that sentence, right? So how can we paraphrase that sentence? She has been always been able to read my mind. What does that mean? She always knows what I'm thinking about. Yes. So it means that his mom knew him well, like that, right? Yes. Just by looking at his face, she know his emotions and his feelings at that moment, like that, right? So she knows her sense well, like that. So how about number 2? Your music will always keep you company. What does that mean? He won't be lonely with his piano music. Yes, he won't be lonely if he have music, right? So it means that all he needs is like just only music, right? So if music is with him, he won't be lonely like that, right? So you don't need to be lonely like that, right? So how about number 3? My father has long believed I have destiny for greatness. What does that mean? How do you understand point number 3? His father thinks he would become a great pianist someday. Yes, correct. How about the others? Did you get the answer? Yes. Yes. So his father always believed that he will be the greatest pianist ever one day without any doubt, right? Because he believed that his son is destined for the greatness matter, right? So he will have success one day, no matter what, right? So he really believed in his son. How about the odds were against me? For number 4, what does that mean? The odds were against me. That sentence has been used here, right? The odds were against me. So what does that mean? The odds were against me. How did you paraphrase that? Can you guys type your answers in the chat? Better, right? For number 3, for number 4.
other candidates were also talented. Someone. Yes, correct, Umbrella. How about the others? What have you got for number 4? It's really hard to achieve his dream. Yes, correct, PreiG. Also against me, they love part 2. Susie, they look like to be Susie, right? So who are they then? Let me see them. They have to about it. I want to know. You mean the other contestants, Lana. right? Hold on, let me. The mean that they tell me out of it. Oh, okay. That's why not nearly already, no? So I'll tell the answer after that. There are a lot of problems and not likely to success. Yes, correct, Sean and GPU. Yes, correct, Kanye. So I didn't know all the day by Ali. Change I mean, book la be a change. The author against me, so I mean, book la against Phineas law. It means that he is unlikely to success the person. No? To God. The odds were against me since my father had quit his job to be with me, and my family was so poor and lacked influence in the world of music. My piano teacher, since I was 4, blah blah blah. သူကလေအောက်မှာသူပြိုင်တဲ့အခါမှာသူ့အတွက်ကအခြေအနေမပေးဘူးပြောချင်တာကတော့သူတို့မိသားစုကဆင်းရဲတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျတော့ lack influence in the world of music ဆိုတော့ဒီ music နယ်ပယ်မှာသူတို့သိတဲ့လူဆိုတာလည်းမရှိဘူး ဆင်းရဲတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကပြောတယ်ဆရာတော်မှသူ့မှာဒီမှာဆရာသင်ပေးဖို့ဆရာတော်မှမရှိသေးဘူးအဲ့ဒီ conservatory သူဝင်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ financially support လည်းမရှိဘူး financial background လည်းမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော်ပြီးတော့အတိအကျွမ်းဟုတ်တယ်နော်သူက influence lack influence in the world of music လို့ပြောထားတဲ့အတွက်သူတို့မှာအတိအကျွမ်း connection လည်းမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဒီ page သူရှင်းပြောလို့ရှိရင်သူရှန်ရန်ကနေတက်ပြီးတော့ဖြည့်ရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် page မှာရှင်းပြောရရင်ကျွန်တော် talented pianist တွေအများကြီးကြားမှာသူဝင်ပြန်ရမှာအဲ့မှာသူက financially လည်းမပြည့်စုံနေဘူးပြီးတော့ဒီ connection တွေလည်းမရှိဘူးသူပြောချင်တာပြီးတော့သူ့ဖေကလည်းသူ့အတွက်အရာအလုံးဆုံးလို့ထားရတယ်ဆိုတော့သူ့အတွက်ကဒါကြီးကဝင်ဖို့ဆိုတာသူ့အတွက်ဝင်တော့ဝင်ဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေမှာလည်းရှိရဲ့အဲ့တော့ the odds were against me လို့ပြောတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီ it was unlikely to success for him လို့ပြောချင်တာရမှာရှင်Yes. Okay. အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူက I had only my talent to fall back on လို့ပြောထားတာအဲ့ဒီ fall back on လေးကျွန်တော်နားလည်ဖြေလို့ရပြီဟုတ်တယ်နော်အဲ့ fall back on is the thing with depend on လို့ပြောချင်တာပဲကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ဒီ competition ကိုပြိုင်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာအားကိုးစရာဆိုလို့ talent ပဲရှိတယ်သူများရဲ့လိုမျိုးဆရာကောင်းတွေငှားဖို့အတွက်ပတ်စံလည်းမရှိရတဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးလည်းချိန်နေမပေးဘူး connection တွေလည်းမရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာဘာမှမရှိဘူးအဲ့တော့သူဒီကြောင်းဝင်မရဘူးဆိုလို့ရှိရင် he has only his talent တစ်မျိုးလည်းပဲရှိရအဲ့တော့သူ talented ဖြစ်တော့မှဒီကြောင်းဝင်ခွင့်ရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုရမှာရှင် number 4လေး Yes. Yes. ဟုတ်မယ်နော် okay ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် listening လေးတစ်ဖြတ်ကြအောင်မယ်နဲ့တွေ့ဒီဘက်မှာnumber 5 listen to more of the prologue or prologue ကိုဆက်ပြီးတော့မှသူက reading test နဲ့မပေးဘဲနဲ့ listening script မှာပေးထားတာ Do you think London is going to get onto the train to Beijing? How do you think? ဘယ်လိုထင်လဲသွားပြမယ်လို့ထင်လားမသွားပြဘူးလို့ထင်လား The answer is quite obvious, right? Will he go or not? How do you think, guys? He would go.
he would go yes သွားလို့လည်းသူအောင်မြင်သွားလို့လည်းသူ autobiography ရေးပြီးတော့မှအောင်မြင်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ yes the answer is quite obvious အဲ့တော့ number 6 လေးသွားကြည့်အောင် 6 က what facts do we learn this part of the prologue think about the following so we have to answer all these questions after listening the script so there are altogether 5 questions so read the question first after that I will play the track and you have to find out the answer အဲ့မိကုန်းလေးချက်လေးထားရင်ဖတ်ပြီးပါနော် Track 8. So have you finished reading the question? Yes. Okay, so I'll play now. Now the moment of truth was near. Was I prepared enough for the conservatory judges? I knew my father would not tolerate failure. As the train pulled up on that grey, overcast morning, and my mother and I waited for the conductor's signal to board, my blood rushed through my ears. Could I really succeed in Beijing? What if I disappointed my father? My mother reached over with her handkerchief to dab my tears. Your father will meet us at the train station. He has an apartment already picked out, and your piano will be waiting for you as well. But I want you to live with us, Mother. I couldn't stop crying. Lang Lang, I don't want to be separated from you either, but I need to stay at my job in Shenyang. I am our family's only breadwinner for now. Your father is sacrificing everything to get you into the conservatory. He must find you a new teacher in Beijing. There is much work to be done before the entrance exam. There was no arguing with my mother. Her mind was made up, even if her heart was divided. I saw a tear in her eye, and I wanted to wipe it away. She was to accompany me to Beijing, stay for a day or two until I was comfortable, and then return to Shenyang, where she worked as a telephone operator for China Science Institute, Shenyang Quarter. I would miss her cooking, her stories, and her tenderness. My father was my motivator and disciplinarian, but my mother was my emotional anchor. I wondered how I could survive in a strange city of 10 million people without her. Time to go, she said softly, pulling me along. A great adventure awaits you. I know it in my heart, Lang Lang. They named me Lang Lang. In Chinese, my given name, Lang, means brightness and sunshine, and my family name, Lang, means educated gentleman. Thanks to my parents for having given me such a wonderful name, I now had to live up to their expectations. So did you get all the answers? Yes. How about the others? Yes. Do I need to play it again to make sure all the answers are correct? Maybe. Maybe. Okay, so I'll play it again to check your answers, okay? Track 8. Now the moment of truth was near. Was I prepared enough for the conservatory judges? I knew my father would not tolerate failure. As the train pulled up on that grey, overcast morning, and my mother and I waited for the conductor's signal to board, my blood rushed through my ears. Could I really succeed in Beijing? What if I disappointed my father?
My mother reached over with her handkerchief to dab my tears. Your father will meet us at the train station. He has an apartment already picked out, and your piano will be waiting for you as well. But I want you to live with us, Mother. I couldn't stop crying. Lang Lang, I don't want to be separated from you either, but I need to stay at my job in Shenyang. I am our family's only breadwinner for now. Your father is sacrificing everything to get you into the conservatory. He must find you a new teacher in Beijing. There is much work to be done before the entrance exam. There was no arguing with my mother. Her mind was made up, even if her heart was divided. I saw a tear in her eye, and I wanted to wipe it away. She was to accompany me to Beijing, stay for a day or two until I was comfortable, and then return to Shenyang, where she worked as a telephone operator for China Science Institute, Shenyang Quarter. I would miss her cooking, her stories, and her tenderness. My father was my motivator and disciplinarian, but my mother was my emotional anchor. I wondered how I could survive in a strange city of 10 million people without her. Time to go, she said softly, pulling me along. A great adventure awaits you. I know it in my heart, Lang Lang. They named me Lang Lang. In Chinese, my given name, Lang, means brightness and sunshine, and my family name, Lang, means educated gentleman. Thanks to my parents for having given me such a wonderful name, I now had to live up to their expectations. Okay, so shall we check the answers now? Yes. Yeah. Okay. So number one, who is Lan Lan going to travel with? What is the answer? His mother. His mom. That's his mother, right? His mother will go with him and stay for like 1 or 2 days there, right? And how about number two? Who will meet them and where? Who will meet them? Who will come to meet them? His father. His father. Yes, correct. And where? At the train station. Train station. That's at the train station, correct. And number three, where will Lan Lan live and with whom? In Beijing with his father. In Beijing apartment, right? Apartment with his father. Yes, correct. And four, why will Lan Lan's mother go back to Shenyang? So why does she have to go back? What is the reason that she has to go back? I heard because she's not comfortable in that. Okay, how about the others? What have you got? She's the only person who makes money with her job. Yes, that is one, because she has to go, but because of her job, right? And besides, she is the only breadwinner in her family. It means that she is the one who have to make money, right? So that is why she has to go back. She can't stay with them, right? Got it? Yes. ရမှာရမယ်နော်အဲ့မှာတော့ breadwinner လို့သုံးသွားတယ်အဲ့ဒီစလုံးလေးသိရမလား That is kind of idiom, right? Did you know the word? သိရလို့ယူဆလိုက်မလားဘာမှမဖြစ်တော့ Okay. So how about number 5? What does Lan Lan mean? Lan Lan's name mean? Okay, so the first Lan family name, what does that mean? Educated gentleman. Educated gentleman, right? So how about his name, Lan? Brightness and sunshine. Brightness and sunshine. Who can give light to their family like that, right? So his name is really meaningful for their family, right? So we get all the answers for number 6, everyone. Yes. Yes. Okay.
So let's move to number 7 now. That is a group discussion. So number 1, how will you describe Leonard's relationship with his mother and with his father? So we'll discuss about the relationship with his mother first. So what is the relationship between Leonard and his mother? How do you think? As that is a group discussion, please participate, everyone. I'm not asking one by one now. As that is group discussion, you can say whatever you think. Maybe guess quite good. Okay, I have to call out one by one, as you may have different opinions. So Susie first. Yes, I said quite good. Quite good. Okay, and I heard Nyapongo voice. And what is that? What is your opinion? Great. Probably. Great. Okay. And how about the others? How will you express their relationship? Lovely. Lovely. Right, Linahe? Yes. Yes. Okay. And how about the others? How will you describe their relationship? She's a tenderful mother. Yes, we can say like that. And how about the others? How will you describe their relationship? We can say they are very close to each other and he loved his mother very much, right? He even like didn't want to separate from her mother, right? From his mother, right? Yes, Yes. And he also used a word that to express her about her mother, his mother. Did you hear that word? My mother is the blank for me. Or did you hear that word? Emotional. Emotional anger. Yes. My mother was my emotional anchor, like that, right? So maybe yeah, they are really close to each other, and his mother gave him like emotional support to him, right? Okay. So how about his relationship with his father? How do you think? He's a strict father with great discipline. Yes, he disciplined him, right? Yes. And how about the others? How will you express their relationship? The Maybe same as our cat. Nipogo, what did you say? Like the same as our cat. Oh, okay. So yes, he disciplined his son. Okay, I got another answer. He's also close with his father, but not as much as his mom yet. Maybe his father may be quite strict to him, right? Because he expressed like he won't accept any failure or something like that, right? So maybe his father can be strict to him, right? As he also give like discipline to him. So we can say like that, right? You may be quite strict with him. Okay, so let's move to number 2 question. What are the advantages and disadvantages of being a child prodigy? So actually, Lanlan is a child prodigy concerned with piano, right? So what are the advantages of being a child prodigy? How do you think? He would become very successful if he succeed. He would become very successful if he succeeds. Yes, that can be one of the advantages. And is there any other advantages? Being a child prodigy. Is there any other opinion? Kenny, is there any opinion? No, really. Not really. Okay. So how about Suzu? Is there any opinion? What will be the advantages of being a child prodigy? He could make his own money. Yes, he can make money, obviously. Yes, correct. How about Kaine Idami? How do you think? I can think. I'm still thinking. Okay. How about Shunlei with me? Can you think of any idea?
He is also intelligent and talent. Yes, he can show his talent. Yes. And how about 顺利举例的me? Yes. He has the good experience, also ability. Yes, he can also can get like good experiences than the others. Yes, correct. And Susie said, yes, they can get scholarship. Yes, correct. And for Lena, they don't have to try as the other. Yes, it can also be correct because they are too talented like that, right? So yes. And advantages, people pay more attention. Yes, they can also get more attention from the people, right? So either that can lead to like advantages and to the disadvantages too, right? You get the people's attention compared with the others. So yes, that can be advantages and that can also be disadvantages, right? So is that all about the advantages of being a child prodigy? Is there any other idea? No more? Okay, so how about the disadvantages of being a child prodigy? Can you think of any idea? Is there any other disadvantages of being a child prodigy? Disadvantages ရှိလား High expectations. Yes. Like people expect too much from him or her, right? So they can get like pressure for these things. That is why, yes, that can be one of the disadvantages of being a child prodigy. You get too much pressure, right? Because of people's expectations on you, right? And is there any other disadvantages? Okay, and you don't have enough time to enjoy yourself. Yes, Pippi, correct. Yes, you may have like peer pressure and yes, live up to many people expectation. So yes, they can lose their time, right, to enjoy themselves. Yes, correct. So is there any other different idea for the disadvantages of being a child prodigy? They can focus on their education. Yes, sometimes they can focus on their education like the others. That's it? That's all right? Okay, so we have finished the autobiography. So is there any question for this test and the questions and the answers? Is there any question? No. So we have finished everything on Unit 4, right? And there is no question, right? So let's move to workbook. For the workbook, some of the exercises are quite easy, so we can do it right away. So turn to page number 22. Workbook. The first one is way too easy, so we can answer it right away. So the word has been given in jumble, right? So we have to reorder it back to find a word that comes on with music. So number one is I've got a guitar and I started to write my own. So what will the answer be if we arrange it better? Songs. How about number two? I know the Tune. tune, T-U-N-E, right? Tune, but I can't remember the words. And three, my favorite, Classical. classical piece of music. Yes, correct, classical, right? And how about number four? She also writes her own lyrics. Yes, correct. How about number five? Music is quite sad, but it suits the blend he writes. What is the answer for number five? How do we got that type of music? Number five 你们သိကြလား
အဲ့ဒါလေးသင်ခဲ့ရမဟုတ်လားကျတော့မပြောခဲ့ပါမပြောခဲ့ပါ The music is like the song is quite sad နည်းနည်းလေးဝမ်းနဲ့ကြေကွဲဖို့ကောင်းတဲ့အကြောင်းလေးရေးစပ်ထားတဲ့တခြင်းမျိုး ballad လေ BALLADS ballads got it ballad အမျိုးအစားနော်အဆွေတခြင်းအေးအေးလေးပေါ့ right ballad so how about the last one the last one of the minute Rhythm. rhythm yes rhythm correct and number 2 is also easy so give me the answer right away so complete the abstract nouns in each sentence so it was a great console has been given so what will the answer be console Consolation. yes, consolation right how about number 2 she listened in blank it was the first time she had been to an orchestral concert Wonder. Wonder, yes, correct. Wonder. And how about 3? Here is the music again. Fill him with nostalgia. Nostalgia, yes, correct. And how about number 4? Peaceful. ဘာလို့ပဲပေါင်းလိုက်မလဲကျတော့ Yes. Yes. How do we call that? ဘယ်လိုခေါ်လဲအဲ့ဒါလေးကို Surface. Surface. Okay, ရပါပြီအဲ့ဒါဆိုရင် Number 5. Tender. ဘာပဲပေါင်းရမလဲဒါလဲ Yes. Yes. Nest ပဲပေါင်းရမှာနော် and 6 လဲဆိုတော့ဘာလဲပဲပေါင်းရမလဲ Yes. Nest ပဲပေါင်း right sadness peacefulness tenderness right and yes ပေါင်းရင်ဘာတွေဖြစ်သွားအောင် Now. noun တွေဖြစ်သွားတယ် yes correct အဝိုင်းပေါင်းရင် Adverb. adverb ဖြစ်သွားတယ် and al ပေါင်းရင် Adjective. adjective yes correct okay အဲ့လောက်ဆိုရပါပြီနော် and how about the second blank for number 6 Distress. Distress. yes correct okay after number 3 လုပ်ကြည့်အောင် every 7 words in each of these tests is missing and write a suitable word in each gap some may be simple words like a or the a or to so it can be like article or prepositions right and there can be several possibilities for some of the gaps so what do this one actually this is the script from the listening but I think we don't need to listen it again right because if you have grammar knowledge you can fill these ones right so we'll try this one and we'll check the answers after that
So have you finished? Guys? Yes. Yes. Yeah. Yes. How about the others, guys? These are relation. Yes. Yes. Yes, okay. Ini koan ne shon shon le mo koan ne tain ro niya phwe phit la no ကျန်တဲ့တွေကုန်သွားရနော်ပိုးရှိလားပိုးမရှိဘူးနော် Okay, so let's check the answers. What is the answer for number 1? Number 1 လေးပါဖြေထားလဲ A lot of things, yes, I feel. And how about number 2? 2 blank လေးပါထည့်လိုက်တယ် One. 1 ထည့်ထားတယ် Okay, 1 ရတယ်မှန်တယ်ပြီးတော့ is there any alternative answer? Only one. 1 မယ်လား 1 မယ်ရတာလားကော Okay, okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်1မယ်ထည့်လိုက်မယ်နော် Wanna listen to a sad song about number 3. 3. What have you got for 3? Blend with friends and having a good blank. Being. Yes, being correct. Meeting with friends layer, yes, being with friends layer. Meeting, being, both are correct. No? Easy as about now plus ing no? Being with friends or meeting with friends. And having a good Time. yes, correct. Having a good time. ဟောဖြေထားတဲ့ဖြေလေးကိုပြောကြအောင်ဆိုတော့မှားမှမကြောက်နဲ့နော်မှားလည်းမမှားတော့ပါဘူးမှားလည်းပါပြတယ်နော်ဖြေထားတဲ့ဖြေလေးပြောပေးပါ So number 5 လေးရော we need above here right Listen. I listen to sad songs too and perhaps when I'm a bit down a bit down ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာ right One. when yes when I'm a bit down they made we need an object yes they made me feel better not so alone for blend it is important that a song has blend good tune because it makes me blend to sing it so for Me. for me it is important that a song has we need an right? Good. A good tune because it makes me Want to sing it. want to sing it. Yes, correct. So how about number 11? If I'm having a bad day, Fine. It. It's yes. It ထည့်လိုက်ရဒါမှမဟုတ်ရှင်လေအဲ့မှာလေတခါ above sorry now music ထည့်လိုက်ရနော် music can ဘာလို့ဆိုတော့ it က music ကိုပြောပြတယ်နော်အဲ့တော့တော့မေးထားတာ what does music mean to you လို့ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့် if I'm having a bad day music can really help me chill out ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်းကျွန်တော်ဒီမေးခွန်းဟာကို pronoun အနေနဲ့ပြန်ချိန်လိုက် it can ဆိုတော့ it လည်းရတယ် music လည်းရတယ်နော် and how about 12 chill out Fine. chill out to plus ပတ်ပွားပေးထားတယ်ပြီးတော့အနောက်မှာ blank ပေးထားတယ် listen to some music လို့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါဆို buff နှလုံးကိုဒီတိုင်းတွဲရေးလို့မရအောင်ဆိုအလယ်မှာချုပ်ပါခံပေးရမယ် And. yes correct connecting words လေးလို့နေရနော်အဲ့တော့ can really help to chill out and listen to some music yes correct and how about 13 it doesn't ဖြစ်စရာမလိုဘူးဆိုတော့ it doesn't Have to be yes it doesn't have to be a sound with words right ဖြစ်စရာမလိုဘူး have to ဆိုဖြစ်ရမယ်လို့ပြောတာတော့မှာတော့ဖြစ်စရာမလိုဘူး blank can be any kind ဆိုတော့ It.
music ကိုပဲပြန်ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက် it right it can be any kind such as blank guitar bass jazz band ဆိုတော့ဒီမှာဆိုကြိုက်တာထည့်လို့ရတယ်ဘာထည့်လိုက်ကြလဲဘာထည့်လိုက်ကြလဲကြိုက်တဲ့တူရီယာထည့်လိုက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာကြာ yes piano အဲ့တော့ listening script မှာတော့ piano လို့ပြောသွားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာကြိုက်တာတူရီယာအတန်ထွက်တဲ့တူရီယာတခုထည့်လိုက်လို့ရတယ်เนาะဒါ guitar တို့ bass တို့ jazz band တို့ပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ရှေ့မှာကြိုက်တာထည့် or blank you like best something you like best လဲရတယ်သူက listening script တွေမှာကြာတော့ whatever တောင်းသွားတယ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်မင်းကြိုက်တဲ့အရာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်လို့ပြောသွားအဲ့တော့ something is also acceptable เนาะအဲ့တော့ whatever you like best လို့ပြောသွားတယ်သူကကြာเนาะBut for me, blank needs to have a strong beat. It's better music better နော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော် music ကြောင့်ပြောတာဖြစ်တဲ့ pronoun ထည့်လဲ it's automatically သဘောပေါက်အောင် it's music အဲ့တော့ music ထည့် it ထည့် need to have a strong beat. Blank like to move to music. So we need a subject there. So what is that? I, right? I like to move. Not really I like to move to music, yes. And it blank me feel more alive. Makes. Yes, it make me feel, right? It make me feel more alive. Music means a lot. Yes, music means a lot to me. Also, yam la shit. Yes. Okay. Yam is so so number 4 လေးရကြတော့လေမလုပ်တော့ဘူးဆိုတော့ဆိုမြွေလို့ report what Liam said use the present tense to remember to make the necessary change as in the example ဆိုမှတ်မိသေးလားဆိုတော့ဘာနေပါအောင်ချိန်တာလဲ I love music playing music is like breathing for me so Liam said he lived for music playing music is like breathing for him ဘယ်နေပဲချိန်တာ The right speech to report a speech. Yes, direct speech to indirect ဒါမှမဟုတ်ရှင် reported speech ကိုပြန်ပြအောင်အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ဒီမှာဒီ lesson မှာသင်တာကကျတော့ဘာကိုပြောင်းကြမလို့ပြောရတယ် Yes, above ကိုပြောင်းကြမလို့ဘာလို့လဲဆိုတော့ပြောတဲ့အချိန်မှာလည်းဒီသူ့ရဲ့စိတ်ကဒီတိုင်းပဲပြန်ပြီး report လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းသူ့ရဲ့စိတ်ကဒီတိုင်းပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်တော့မှမပြောင်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျတော့မပြောင်းဘူးပြောသွားတယ်အဲ့တော့ဒါကဆောင်းမောကလည်းမိထားပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ထွေထူးပြောကြမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျတော့ pronoun လေးတော့ပြောင်းပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့ pronoun လေးပြောင်းမယ်ဆိုတော့ that is way too easy tense လည်း change ကြမလို့ကျတော့ pronoun လေးပဲလိုက်ပြောင်းသွားအောင်မယ်ဆိုတော့လွယ်တဲ့အတွက်ကြောင့် number 4 skip လိုက်တော့မယ် is that okay Teacher, how about number 3? number 3 ကျော်ရလားချင်း I mean the number 3 of number 4. number 3 of number 4 number 3 of number Teacher, 4. please scroll down. okay ဒီကောင်ပြောရလား Oh number 3 yes အဲ့ဒါလေးကိုဖြည့်ပါပြောတာလား Teacher, do we need to change the tense? I mean the I don't listen. I don't listen to just because I don't really like it မပြောင်းနေတာဒါလေ just ဆိုတော့ဘယ်တော့မှနားမထောင်ပါဆိုတော့သူမကြိုက်လို့ Yes, Chair. အဲ့ဒါလည်းဆို like dislike ကိုပဲပြောသွားတာပဲအဲ့ just ကသူဒီနေ့တော့မကြိုက်တာမဟုတ်ပြောတဲ့အချိန်မှာမကြိုက်တာမဟုတ်ကွာနောက်နေ့သွားမိလဲတော့ just ကိုမကြိုက်ဘူးပဲเนาะပြီးမှအကြိုက်ထောင်သွားရင်တော့တမျိုးပေါ့เนาะအဲ့တော်တော်များလားဆိုတော့အကြိုက်ဒီဟာကြိုက်တယ်ဆိုဒါကြိုက်တယ်ဒါမကြိုက်တာမကြိုက်ဘူးပဲဝင်တော့ကြိုက်လားမကြိုက်လားဆိုတော့ဒါ just music ကိုဘယ်တော့မှမကြိုက်တဲ့တော့နားမထောင် I don't really like it လို့ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာလဲပြောင်းကြမလို့เนาะမနေ့ကနားထောင်ခဲ့လားလို့မေးတော့တမျိုးပေါ့เนาะ Okay အဲ့ဆိုရမလားချက်ဒါဒီကောင်လေး skip လိုက်တော့မယ် Yes, Chair. Yes okay အဲ့တော့ဒီကောင်ဆိုပြီးသွားရင်လည်းတူတယ်ခုနေ့ချက်ဖြည့်ပြောလိုက်တယ်လိုက်ရေးထားလားမြေးထားလားတော့မသိဘူးတူရိယာတွေနဲ့ဟိုဗာလဲနာမည်နဲ့မကွဲလို့တစ်ချက်ဒီကောင်ဖြည့်ပြီးသွားရင်ဖြည့်ရှိလား Yes. ရှိရနော် okay အဲ့ဆိုဒီကောင်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ we can skip that one too အဲ့တော့2နဲ့3ကကြတော့မေးခွန်းလုံးမယ်ဖြည့်မယ်ဆိုတော့ဒါလည်းလွယ်တယ်လို့ထင်တယ်တစ်ချက်ကြော်လိုက်တော့မယ်ရမလားရမယ်နော်ကျန်တဲ့တချို့ workbook exercise တွေကြော်ရမယ်နော်အကယ်၍ကိုကအဲ့ဒါကိုလုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြည့်ထားလို့ရတယ်ဖြည့်ပြီးရင်တချို့စစ်စစ်ချင်းပို့ပေးလို့ရတယ်နော်ဒီအတန်းထဲမှာကြာချက်ကြော်လိုက်တော့ဘာလို့ဆိုတော့ဟိုပါလေဗာလဲ 6.9 မရောက်လိုက်တော့ exam date တွေထွက်လာရဟုတ်တယ်မလား exam date တွေထွက်လာရဆိုတော့ဆောင်းမပြီးလိုက်မှာဆိုတော့ April ဖြည့်ရမှာဆိုရင်အခုကဆိုတော့ February နော် February နောက်တစ်ဝက်လောက်ကျန်သေးရယ်နောက် March ကျန်သေးရယ်
April ကြာလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကချင်လည်းပိတ်မှာတော့နော်အဲ့တော့ global 9ကိုမြင်သွားပြီးတော့ 6.9 လေးရအောင်လို့မိကုံးမခတ်မှာဆိုတော့အဲ့တော့24လေးတော့ဖြေလိုက်မယ်နော် The sound of music link the two head of the questions who invented the phonograph a device for recording sound right အဲ့တော့ question ဖြစ်သွားအောင်ကျွန်တော် match လုပ်ပေးဦးမယ်ဆိုတော့မြင်ဖြေကြည့်လိုက်အောင်နော် and after that we will check the answers together So shall we check now? Yes. Yes. How? Number 2 လေးပါနဲ့ match လုပ်လိုက်လဲ C. C. Number 2 answer is C. Yes, correct. How did the phonograph work? How about number 3? What was the earliest? G. G. G လား G လား G. G. G, okay. Earliest recording of the human voice. How about number 4? What could Thomas Edison's phonograph? D. D, yes. Who invented H. H, a gramophone? What did happen B. B. by 1929? Who J. G. was Enrico Crusoe? Why does acoustic recordings A. A. become the theme of the class? And what was the main advantage F. F. of stereo sound? The last one were the first. E. I. All right, talking about introduce. Yes. So let's move to number 2. Here are the answers to 6 of the question in exercise 1. And what are the questions? So from this list, you have to
You have to try to match with these answers here. So we'll do number 2. Number 2, see how did the phonograph work? So this has been used, right? Number 2 are the why. As a gen a period to make on is shaman of them. Mammy, they like who near my paladin, but who near my paladin. Let me met an hour. Cosmo Piamaji and PG1. So shall we check now? Yes. Yes, okay. Janet Rio? Yes. Yes, okay. So number 2 answer, a sound called Ugledi Lalung. So what is its question? A sound called Ugledi Lalung. So question about PreiG. Number 3, right? 3G. What was the earliest recording of the human voice? And the answer is a sound called Ugledi Lalung, right? And how about question number, answer 3. Flat disk has taken over from cylinders. So what is its question? Everyone? A. Yes. Uncle, what is it? Number 8A. Number 8A, right? Number 8, okay. Uncle got number 8. How about the others? Generally, you're by name. Generally, you're 8 by line. How about the others? 8 by line. Then it's happy usually line. Make it papi darling. I just take blank because I'm not sure that. I'm not sure. Okay, how about the others? Scenario. How does it charge them at the top here? Hello, Raja. Generally, by Uncle thought here 8. But now 8 solution. Why the acoustic recordings became a thing of the part 0? Flat disk has taken over from cylinders located, but not here. As a mesh line, generally by 6B. Yes, how that 6 yard actually piali. Or many as I'm a chicken river. The near arrow. Pay TDS up here as well. 29 not 29 ma 1929 ma ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ flat disk has taken over ဆိုရင် flat disk တွေကအစားနေရယူလာကြဆိုကျွန်တော်ဟိုဘက်ကလေ test ထဲကဥစ္စာကိုသွားပြင်ကြည့်လို့ရှင်ကျွန်တော်အဲ့ကမေးခွန်းနဲ့အဖြေပြန်တွဲမိလိမ့်မယ်เนาะအောင်ခံတော့ okay အဲ့တော့ yes အဖြေက 6 sorry မေးခွန်းက 6 so how about question 4 the answer က he was an opera singer so that is quite simple so လူเจ้าမိတာတစ်ခုပဲရှိရတယ်เนาะအဖြေကအဲ့တော့မေးခွန်းက 7J. 7.
not who is Enrico Crusoe? So he is an opera singer, right? And the first superstar recording artist. သူဝင်ငွေဘယ်လောက်ဝင်သွားလဲမမိလားဘယ်လောက်ဝင်ငွေရသွားလဲ recordings တွေနဲ့ 600 million pound. 60 million pound, right? I guess 600. 600. That is too much, right? Okay, whatever. He made a lot of money from these recordings, right? Okay, so how about number 5 question? The answer is it give a wider field of sound. So a wider field of sound ပေးနိုင်တာပါလဲ 9 and 9. 9. What is the main advantage of the stereo sound? Correct. Oops. Okay, and နောက်ထပ် answer တစ်ခုကကြောင့်1934လို့ပြောထားဆိုတော့ when နဲ့မိထားတစ်ခုပဲပါတယ်နဲ့တူတယ်အဲ့တော့မိကွန်းက And okay ရမလားရှင့်အဲ့ဆိုရင် number 2ရဲ့ဟာလေ yes. မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီ information လေးကိုပြန်ကြည့်ဒီထဲမှာဒီကောင်ကြည့်မှကျွန်တော်ပြန်တွဲလို့ရမယ်အဲ့ဒါဆိုခုနစာအုပ်မကြည့်ရဖြစ်လို့လောက်လိုက်တာအဲ့တော့မှားပါအောင် okay okay so we have finished this one ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော် number 3လေးစပါအောင်နော် read the test on page 27 and answer the questions အဲ့တော့1 to 3လေးဖြည့်ကြည့်အောင်နော် test ကဒီဘက်မှာ is quite short and after that we'll discuss the answers again
So have you finished all the 3 questions there? Yes. Yes. How about the others? Have you finished, guys? Yes. Yes. Yes, yes. Okay. So what is this test about? What is it about? ဘာကြောင့်ရလဲ The very first introduction of sound of a film. Yes, the very first introduction of the sound system of a film, right? Yes, correct. How about the others? Did you get the answer for number 1? Yes. စောင့်ဆိုတော့အတန်ထွက်ရုပ်ရှင်တွေစပြတဲ့အချိန် right? And number 2, where might you find it? Where might we find it? How did you answer it? Ali? First color. Hmm? Maybe in the first color, I find it. In the first paragraph of it, Adami. Yes. Yes. Okay. So let me repeat that then. Do you have different answer with her? What did she say? In the first paragraph, I think she said about the information for number 1, right? Let me. Yes. Yes. So Ankada, how did you answer it? I thought it was about the location. Yes, actually the answer is New York, right? Yes. Yes. Yes, correct. Where might you find this? Question Korean, yes, that is not that clear. It ain't clear if you. Context go you yes. New York မှာသူတို့ opening လို့ပြောထားတယ်ဆက်စနေကျတော့ New York မှာစခဲ့တယ် right အဲ့တော့ဘာမှတွေ့နိုင်မလဲအဲ့လိုပွဲမျိုးမှာတွေ့နိုင်မယ်ဆိုတော့ New York လို့ဖြစ်လာတော့ content မှာယူရင်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ခဏ Susie ကလည်းဝေယူသွားဆိုသူရဲ့ question ကိုယ်တိုင်က is not that clear မရှင်းလင်းတဲ့အတွက်ကြောင့် Yeah, I just think of that connect with number 1. That's why I said the first color. Yeah, that is why I told you that the question if that is quite confusing, right? To major apartment confused but it's okay, no? So how about number 3? Why does the writer include what some people actually said at that time? I thought a direct speech in a bit, no? Experience to be sharing လုပ်တဲ့နေရာမှာလေအဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့အဲ့ direct speech တွေတုံးထားတာလဲလို့ပြောတာအဲ့ဆို direct speech တုံးရခြင်းရဲ့အရေးချက်ခဏလိုက်ဆိုပြောတာနော်ဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ဆို unit 2 မှာပြောခဲ့ရတယ်တူတယ် direct speech တွေတုံးခြင်းအပြင်ဆိုဘာရလဲ information ဘာရလဲ Okay, ဖြေရိုက်လိုက်တယ် to express the character's feeling clearly ဟုတ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ကျွန်တော် character မဟုတ်ဘူးဒီနေရာမှာကျတော့ audience တွေပေါ့နော်အဲ့ to express the audience feeling clearly and we can also know that how wonderful or how amazing it was for them at that time ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ရဲ့ဒီ experience ကြီးကအတန်ကိုစစချင်းကျွန်တော်ရုပ်ရှင်မှာအတန်စကြားလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာသူတို့ဖြစ်သွားတဲ့ခံစားချက်เนาะအဲ့ဒါတော့ highlight ကောင်းပေးရဟုတ်တယ်เนาะအရင် surprise ဖြစ်တဲ့အချိန်នេះဘယ်လောက်တော့အဲ့အချိန်တုန်းကကျွန်တော်ဒီဒါလေးဒီဘယ်လောက်တော့ amazing ဖြစ်လဲသူတို့အတွက်ဆိုတော့ highlight လုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့ဆိုဖြည့်လို့ရမယ်เนาะ number 3 လေး Yes. Yes. Okay အဲ့ကျွန်တော်ယူတော့ 3D စမိလား 3D ဒီမှာစပြတဲ့အချိန်မိလားဗီဒီယိုရုပ်ရှင်ကြည့်နေရတဲ့ခံစားချက်ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော် 3D မျက်မှန်တွေတက်ပြီးကြည့်ရတဲ့အခါမှာ movie ထဲမှာကိုယ်တိုင်ရောက်နေလို့မျိုးခံစားချက်သက်စာချင်းရလိုက်တဲ့အခြေအနေမျိုးပေါ့သူတို့ကလည်းအရင်တော့ကျွန်တော်အတန်တိတ် silent movie တွေပဲရှိခဲ့ရရင်တော့ဆိုရှင်အဲ့အတန်တိတ်ကားကနေအတန်စထွက်တဲ့အချိန်မှာအတန်ရောရုပ်ရောတွဲပြီးကြားရတဲ့အချိန်မှာဖြစ်သွားတဲ့သူတွေခံစားချက်ပေါ့နော်အဲ့ဟာတော့ express လုပ်တာအရင်တော့အတန်တိတ်ကားတွေကြည့်ဘူးလားမြင်ဘူးလား No. နှစ်ကားလို့ နှစ်ကားကြည့်ပဲလင်းအောင်ကြည့်ဘူးလို့ပြောရတာလား ဟုတ် How do you feel ဘယ်လိုခံစားရလဲတနေ့ကားကြီးကြည့်ပြီးတော့ Maybe just wasting time. တက်ကြတယ်ချေသူကစိတ်ထဲမှာဒီဟိုသူတို့တရုပ်လေးဆောင်တယ်သူကတွေး ပြောရလေဟိုကတော့ပါတယ်ဗာလဲကျွန်တော်အရင်တော့အခု YouTube မှာပြန်ရှာကြည့်လိုက်လို့ဆိုတော့ Charlie Chaplin ဇာတ်ကားရေးဆိုလို့ရှင်သူကအတန်တိတ်တွေပဲသူအနောက်ကတီးလုံးတိုင်ထည့်ထားတာ
ပြီးတော့မှကျတော့ရုပ်ရှင်ပြီးတော့မှသွားထည့်ထားဆိုတီးလုံးတန်ကြီးနဲ့ပဲတခုခုသူတို့စကားပြောချင်လို့ရှိရင်စာတန်းထိုးပေးရဲ့နော်တခု character တယောက်ကတခုပြောဆိုအဲ့မှာဒီမှာစာတန်းပိတ်ကားလိုမျိုးပေါ်လာပြီးစာတန်းလေးထိုးပေးရဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့တော့အတန်မကြားရဘူးပေါ့အဲ့ရနေပြောကြတယ်အတန်စတော့အတန် drop movie စတင်တဲ့အချိန်ကိုသွားဒီဟာလေးကို test ကအဲ့အကြောင်းပဲယူထားတာဆိုတော့အဲ့အတန်တိတ်ကောင်းမမြင်ဘူးလို့ရှိရင်အဲ့မှာ YouTube မှာရိုက်ချကြည့်လို့ရတယ်နော်အတန်တိတ်ဆိုတော့လုံးဝ silent ကြီးဖြစ်နေမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါနောက်ကအတန်တွေပါလေစီးလုံးတန်တွေထည့်ထား music အတန်တွေပါတယ် okay ဆိုမြန်မာနိုင်ငံမှာအတန်တွေကလည်းရှိလာရင်ကြည့်ဘူးလားအင်္ဂလိပ်တန်တွေကတော့မသိပါဘူးမြန်မာတန်တွေကလည်းသိမှာမဟုတ်အတန်တိတ်ကလည်းသိမှာမဟုတ်ကျွန်တော်မြန်မာမှာလည်းအတန်တိတ်ကားရှိရယ်အရင်တော့ဆိုပြရတယ်နေတွေ့ကျွန်တော်ဟိုကနေပြီးတော့လေအဲ့လိုစာရင်းရေးထိုးပြီးတော့အနောက်ကတီးလုံးတန်ရေးနဲ့သူတို့ဘာပြောနေလဲမကြားရအောင်ဆိုတော့ဒီ audience တွေအနေနဲ့ okay အဲ့ဆိုရင်နံပါတ် 4 လေးရလေကြော်လိုက်တော့မယ်ဆိုတော့ find these words in the text use the context to try to understand them အဲ့ဒါကြောင့်လေကျွန်တော် contextual meaning ကိုပြောချင်တာပဲအဲ့တော့ဒီဟွာလေးပဲ tip လေးကိုပဲရှင်းလိုက်တော့မယ်ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်စာမိုက်တစ်ပိုင်းလုံးဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာတချို့ words တွေကျွန်တော်မသိဘူးဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ read the passage မှာ we won't understand each and every words အဲ့တော့နားမလဲလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခါကျမှန်းဘာသာပြန်ရမျိုးရှိတယ်အဲ့လိုမှန်းပြီးဘာသာပြန်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘယ်ကောင်လေးကိုကြည့်လဲသူရဲ့အနားပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ words တွေနောက် content ရယ်ဟုတ်တယ်နော်ပြီးတော့တစ်ချောင်းလုံးလို့ကျွန်တော်အဲ့ words မပေါရင်လည်းဘာသာပြန်ချလိုက်တဲ့အခါမှာသူရဲ့နီးစပ်ရာ words တွေကိုကျွန်တော်ယူပြီးတော့မှဘာသာပြန်ကြည့်အောင်ပြောတာအဲ့ technique ကဘယ်မှာသုံးဝင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် read the passage technique မှာအရင်သုံးဝင်တယ်စာမေးပွဲထဲမှာကျွန်တော် read the passage ဖတ်တဲ့အခါမှာdictionary သုံးလို့မရအောင်လေအဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်ဒီ technique လေးကိုယူတာအဲ့တော့ understand meaning from context လို့ပြောထားပြီးသားအဲ့ဒါကျွန်တော် context အရေးကြီးရလို့မြင်ပြောကျွန်တော် synonym ရှာလို့ရှိရင် context ကအရေးကြီးရဆိုတော့ပြောတာ context အရာကျွန်တော် meaning ကိုယူချလိုက်တာပြောတာအဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ထားရကျွန်တော် you can sometimes get close to what a word means from clue in sentence in which it occurs clue in the sentence in which it occurs ဆိုသူရှိတဲ့ sentence ရဲ့ဒီနေရာလို့ပြောချင်တာ sentence ထဲမှာသူရှိရဲ့နေရာလို့ပြောချင်တာအဲ့ဒါကျွန်တော်သူရဲ့အနားမှာရှိရဲ့ words တွေကိုကြည့်ချင်အပြင် look at and there is a what ခါကျကျွန်တော်ဒီ and there is a what ကိုကျွန်တော်မသိဘူးပဲထားလိုက်ပါဆိုတော့သိရင်တည်းဆိုတော့မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ and there is a what ပါလာတယ် for example at the beginning of the first paragraphဒီနေရာမှာ wait a minute you aren't heard nothing yet declared L Johnson to an entry cinema audience entry ဆိုတဲ့ချက်သုံးထားတယ်ဒီ entry words ကိုကျွန်တော်မသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့သူကပြောထားပြီးသားအဲ့တော့what did it means we know it described the cinema audience and we know that they were very happy because they were cheering and clapping အဲ့တော့အောက်ကဟာကျွန်တော်တက်ပြီးဖတ်ကြည့်လိုက်ခါမှာ cheering နဲ့ clapping နေဆိုရင်ကျွန်တော် positive words တွေတွေ့ရတယ် right အဲ့တော့ they were delighted by they have seen and heard အဲ့ဒါကျွန်တော် automatic သဘောပေါက်လိုက်တယ်ဟုတ်နော် so we know that entry described the positive feeling ဒီကောင်ကြီးကျွန်တော် positive feeling ပဲဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့အရှုံးယူဆလိုက်တာကိုပြောချင်တာအဲ့တော့အပေါ်က words တွေသူရဲ့ sentence တွေမှာရှိတဲ့ words တွေ context ကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဒီ words တွေ positive ပတ်သွားလား negative ပတ်သွားလားဆိုတော့ကျွန်တော်guess လုပ်လိုက်တာပြောတာ and had what they were seeing and hearing in fact the dictionary definitions of entry is so interested အဲ့တော့ဒီဟာက dictionary definition ပြတော့ဒီ meaning ဆိုတော့ပြန်ချလိုက်တိုင်းရချင်မှရလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ sentence ကိုဘာသာပြန်နိုင်အောင်လောက်တော့ကျွန်တော် meaning ကို guess လို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့ဆိုဒါလေးသဘောပေါက်လားရှင် yes အောင်မယ်နော် okay အဲ့ဒါလေးကအဲ့ technique လေးကကျွန်တော် read the passage လုပ်တဲ့အခါမှာသုံးဝင်လာလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒါဒီကောင်လေးကိုကြော်လိုက်တော့မယ်နော်မလုပ်တော့ဘူးနော် okay so number 5 ရောက်သွားပြီ look back at the test and answer the questions အဲ့ဒါ number 1 2နှစ်ပုတ်လေးပဲရှိတယ်အဲ့ဒါလေးဖြည့်ကြည့်အောင်နော်အဲ့1ကအောက်မှာ option လေးပေးထားပြီးသားနော်အဲ့တော့ L Johnson said you aren't hot nothing yet what did he mean အဲ့အတိတ်ပဲက the song isn't working yet လား this is just the beginning there is a lot more to come လားဒါမှမဟုတ် you have never heard a film with sound before လားဆိုပြီးတော့ context မှာပါပြန်ကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတော့မှဒီ meaning သုံးခုတွေကဘယ်ကောင်ရဲ့ meaning အနေနဲ့ပြောရလဲဆိုတော့choice လုပ်ပေးရမယ်နော်အောက်ကကျတော့ why were L Johnson's words prophetic that's itလူတွေမချီအောင်နော်အတန်းပြလေးထွက်ကုန်ကြလေပဲတနေ့အချိန်တွေရောအဲ့လိုနောက်ဆုံးချိန်ဆိုအဲ့လိုပဲထွက်ကုန်ကြရလားဒါမှမဟုတ်တစ်ချက်အချိန်ပဲထွက်ကုန်ကြရလားတတိထားမိလားမသိဘူးတတိထားမိလားတစ်ချက်အချိန်မှပြကုန်တာလား
No, မဟုတ်လားအချိန်တိုင်းပြောက်တယ်ဘာလို့ဆို I နောက် don't ဆုံးချိန်မှာဖြစ်လာတာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အချိန်တိုင်းရဲ့နောက်ဆုံးပြီးခဲ့တဲ့အချိန်ဆိုဖြစ်လာတာ the second one. အော် okay အဲ့ဆွမ်းပညာကိုတွေ့လိုက်တယ်လို့ဆွမ်းပညာမရှိတော့ဆွမ်းပညာမရှိတော့ဘူးနောက်ပြီးကြတော့ရှင်းလင်းကြည့်ဖြူမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီမရှိတော့လားအဲ့ဒီလည်းမရှိတော့မျက်ဖုံးကိုလည်းမရှိတော့ okay အဲ့တွေ absent ပေးလိုက်မှလည်းတွေ့နောက်က attendance ကသသဝင်ရတစ်ခေါက်ကောက်မယ်အလယ်မှာတစ်ခေါက်ကောက်မယ်ပြီးကနေတစ်ခေါက်ကောက်မယ်နော်၃ချိန်လုံးရှိမှ present လို့ယူဆမယ် So have you finished number 5? Yes. Yes. How about the others? Yes. Yes. Okay. So what is the correct option for number 1? How do you like it? A, B, la, C, la? B. Yes, this is quite obvious. So number 2 question number B this is just the beginning and there is a lot more to come. So why was iGCSE's words propheted? Words got propheted ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဘယ်လိုဖြေထားလဲဘယ်လိုလေးဖြေထားလိုက်ကြလဲအဖြေက test ထဲမှာဟုတ်တယ်မလား So that is the answer, right? This is amazing ဖြစ်စရာရှိသေးတယ်လို့သူပြောခဲ့တယ်လို့မျိုးပဲ technology က develop ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကျတော့ဒီ song နဲ့ဒီရုပ်နဲ့အသံတွေကကျတော့ synchronize ဖြစ်လာတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ the era of silent movie was over ဆိုတော့လုံးဝ silent movie ခေတ်ကလုံးဝကုန်သွားတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့ silent movie ဆိုတာရှိကိုမရှိတော့လို့ပြောချင်တာဒီနော်အဲ့ technology ဆိုတော့ advance ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော်အဲ့တော့ကျတော့ရုပ်ပဲပါတယ်အသံမပါဘူးနောက်တစ်ပြေးအသံပါလာတယ်နောက်ကျတော့ color တွေပါလာတယ်တစ်ပြေး advance ဖြစ်လာအခုဘယ်လောက်ထိရောက်သွားပြီလဲဆိုတော့ဘာရလာပြီလဲဘာ features တွေပါလာပြီလဲ 3D 3D တွေ 4D တွေ 5D တွေပါလာတယ်နော် Okay အဲ့ဆိုတော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီကောင်လေးပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဗမေးစရာရှိတယ်လေဒီမှာ No. No ဘာမှရှိတော့တန်းတဲ့လူတွေရော No. No ဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးချက်ပါတယ်နည်းနည်းလေးစာမှန်တယ်နော်နည်းနည်းလေးပဲစာမှန်တယ်အများကြီးစာမှန်ဒါဆိုတော့နည်းနည်းလေးအချိန်လေးနည်းနည်းကျန်နေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော်အဲ့တော့ဟိုကတစ်ချက်ဟိုကဘယ်ရောက်သွားပြီလဲတစ်ချက် Mary ဘယ်ရောက်သွားပြီလဲ Unit 3. Unit 3ရောက်နေနော် Unit 3တစ်ချက်ကအခု4ပြီးသွားတာနော် Okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်သိမှာပါ4ပြီးသွား4ပြီးသွားပြီဆိုတော့တစ်ချက်ကဟိုသွားမှာပေါ့ Unit 6ကိုသွားမှာနော်ညဖုံးကိုပြောင်းလာလားဟောညဖုံးကိုဝင်လာလားလို့ခဏမဟုတ်လား Yes, he did. But he just disappeared ပျောက်သွားပြန်ပြီ line တွေကောင်းကြလားဟိုနေ့က line တွေပြတ်ကြတယ်ဆိုတော့ဒီလိုအတန်းတော့မပြတ်ဘူးတခြားတန်းကဟိုတုံးနေ့ကဆိုလုံးဝပြတ်သွားတာမျိုးရှိတယ်ဆိုတော့ MPD ရွေးလို့မရှိဘူးဒီထဲမှာ MPD line ကြလို့ဆိုပြီးတော့ MPD အချိန်တိုင်းမကောင်း ချိန်တိုင်းမကောင်းနင်းတော့အိမ်ပါတော့နော် တယ်လီလို့ Oh, okay. Alright, so unit 6 ကလေ leisure time. So leisure time လေးကောင်းနေပါနော် Okay, discussion question လေးနဲ့နည်းနည်းစလာလိုက်အောင်နော် Why do people become fans of a particular sport or leisure activity?
I think we have discussed the same question in Global 8, right? Do you still remember it? Let me line. Exactly the same normal whole, quite similar question you were to discuss. Why do people have hobbies? Yes. Yes. Why do people become fans of particular sports or leisure activities? So answer me again. Why do they have leisure activity? To relax. To get relaxed? Yes, correct. And to release our stress, right? Yeah. Yes. And sometimes they can be our hobbies, right? Yes. Something that we like to do in our free time. So that because of their hobby, they are our hobby. That is why we have leisure activity, right? Okay. So is there any other idea? No. No, မရှိတော့ okay အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနားလေးမှာချက်ရလိုက်ပါမယ်เนาะအဲ့နောက်နေ့ကျလို့ရှိရင်ချက်ဒီကောင်ဆက်သွားမယ်เนาะအဲ့တော့ leisure activity ရောက်သွားပြီဆိုတော့ so I'm gonna stop right here for today and I guess there is no question for today, right? Yes. Yes. Okay, so that's all for today and we'll see you again next week. So bye bye guys. Bye bye. Bye.